ХӀара тайпа конкурс проводить яро гойту вай тӀекхуьуш йолу молодёжь образованный хилар. ТӀемаш болу хан вайна гина, халонаш гина баккхийчарна. Цкъа наха вайна ма-лаъара, бераш Ӏамо йиш йоцуш хьалакхиаш бу, тӀаккха эцу халон чохь шайна Ӏамалуччул молодёжь Ӏамо гӀерташ вай наха дуккха къахьегна-кх доккха долу дакъа. Эцу юкъахь зударш а лаьцна, педагог, преподаватель, къахьоьгуш болчарна массарна Дела реза хуьлда лаьа суна, хӀунда аьлча шен бер Ӏамадан мел хала ду вайна хаачохь. Аша уггар халчу хан чохь уьш тӀелоций Ӏама а беш, кхиа а беш, шайн доьзал санна уьш беза а беш, доккха дакъа ду-кх аша лоцуш дерг. Кхин тӀаьхьа тӀекхуьуш долчу чкъурана хӀинца хӀара тайпа конкурс мел дика ду иза. Конкурсехь выиграть дина, хууш вуй, грамотный вуй, ишттанага продвинутый веш, цунна гӀо деш, и балха а хӀоттош, массо а агӀор накъосталла деш, цӀехь кхиамаш болуш, Дала эцу кхиамашкахь совдохийла вай. Вай дог-ойла тешаш ю, хӀара конкурс ле дуьххьара яц, ле тӀаьххьара хир яц аьлла. КхидӀа иштта конкурс еш вай, лучший учительш, педагогаш кхиа а беш, цу тӀехь къахьоьгуш, болх бен бу-кх вай, Дала мукъ лахь. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда.